red sur sur, blue udi udi, green shin shin, yellow زیړ زیړ، black تور تور، white سپین سپین، orange نارنجی نارنجی، pink گلابی گلابی، purple جامنی جامنی، brown نسواری نسواری، grey خړ خړ، golden زرین زرین. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.